Дьылღам бэлэҕэ-алгыстаах аартык Итинник ааттаах кинигэни уоттаах сэрии ветерана Сунтаар улууһун ытык олохтооҕо Прокопий Степанов суруйбута бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Кырдьаҕас саллаат 9 бир сыллааққа 5 ыйын сүрбе 6 күнүгэр бэбиэскэ тутаат Волхов туһаайытынан өстөөҕү самнарсыбыта Кыайыыны Берлиннэ көрсүбүтэ. Ити бой суолун ытык бетерен Дьылғам бэлэҕэ-алгыстаах аартык ден кинигетигер сихили суруяр. Дагатан эттаха Прокопий Степанов бу 2 кинигете 5 сыллаата Улуу Кыайыы 15 сылыгарынан саллаат аргыһы ден суруютун эдер жоңга белэхтен турар. Сүрін уратытынан болар, бұл ағадойды серейтігер Степановтардан үске кіттіуіта Дмитрий Афанасьевич, Василий Афанасьевич, оны Прокопий Степановтар. Кенлер бұл қорсын қодуат солларын, қайдағы живыттарын, қайда хәрелеспеттерін тұғынан кепсияты. Оны манна саллаат алғыға дейін бәйті автографическая кепсияны кілді.